Anak rang jauah, oh, tambangan lalai, ai, lalai, ai. Dibuka dulu jo Singgalang. Dibuka lagu jo Singgalang, nan bagurau-guraulah kito, nan bagurau-guraulah kito. Nan lah tibo, nan lah datang, tolong bagikan samalam ko, tolong bagikan samalam ko. Takanlah jempol banyak-banyak, nak sanang kami nan di siko, nak sanang kami nan di siko. Kandakan lagu nan taragak, Pak Saye jo Mak Katik jo Indo. Oh, Pak Saye jo Mak Katik jo Indo. Eh, diasuah gurau malam ko, nak lamak gurau malam kini, nak lamak gurau malam kini. Barakat lamo den bana ko, mananti rila malam kini, malam kini lah dunsanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak Salonnenan Cimpago Talang. Salamaik malam, dunsanak kasadoalahnyo. Bantu share-share. Mungkin sinyal awak kurang mandukuang, kurang barsahabat, tapi kito ansua-ansua juo dulu bagurau. Mudah-mudahan sasudah iko rancak sinyal kito. Ambo Yel Malai, ado Alga Utama, ado Kak Sutan. Lambaikan tangannya, Kak Sutan. Iya, basuo kito baliak tantunyo bagurau co nan biaso. Dunsanak nan lah tibo, nan lah datang, bantu share-share dulu. Jan lupo tinggalkan like dan komennyo. Sudah tu, takanan like sabanyak-banyak, oh. Sabanyak-banyak, sanak tu, nan warna putiah biru. Ado jempol, takanan se itu sabanyak-banyak, eh. Sampai sasudah siaran beko, itu akan dihitung oleh Facebook, diagiah dulu ka Lintau Basiang. Windra, disilakan ka sasaran. Windra, Windra, ditunggu di sasaran jo Pak Gumboro. Bawa Mak Nana gai, Mak, kok ado, ha, bawa lo sadolah, eh. Ha. Suka dia. Lah diarok buruang tabang, buruang basayoknyo tabang tinggi, ndeh dak udah tigo-tigo tujuah lapan lah tibo kini. Antah pabilo lah ka babaliak, musim pabilo lah ka basuo. Dek rang rantau tolonglah caliak, kami di kampuang taniayo lalai, kami di kampuang taniayo. Apak saya jo Mak Katik jo Indo, Uda Darmis con kan lai datang, kandakan lagu lah samalam ko, ndeh Mak, buliah kami nan mandendangan lalai, nak buliah kami mandendangan. Alhamdulillah, Pak Saye, kami lah tibo di Salimpek tadi malam, jam 12 malam. Iya, digeser lagu ka nan lain. Nah, Kak Sutan kamari rancak dulu. Mak Sineti, dulu Mak Sineti kamari ko, ah. Lai bisa Mak Sineti kamari malam minggu isuak, ah. Sapolah dulu Kak Sutan, dunsanak-dunsanak kito ndak kalua di layar awak doh. Siko doh. Mano kah? Alah, ilah. Ah, tu dunsanak. Ah, talabiah dulu, di-share dulu ka grup-grup yang ado. Ah, talabiah dulu dari Kak Sutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tantunyo dunsanak. Ah, share baliak dulu ka grup-grup yang ado dunsanak. Salamaik basuah dan salamaik barjumpa jo Kak Sutan tantunyo. Iyo, jo gurau yang jeges-jeges tantunyo dunsanak. Ah, share, share, share. Share sabanyak-banyaknyo dunsanak, seperti biaso. Ah, dibagikan baliak dunsanak, sabanyak-banyaknyo dunsanak, dibagikan. Yang penting mambagikan. Oi, selamat malam Mak Sineti, yo Mak Sineti. Mak Gawai, baa? Oh, Mak Gawai, baa kabanyo yo? Di Palu tantunyo, yo, kecek Masnet alias Mak Sineti, yo, yo. Iyo, lai ka tibo Mak Gawai malam minggu bisuak. Ayo, dihadirkan Mak Sineti ko, apo ko? Mak Sineti, Mak Gawai tibo malam minggu bisuak tu, lai ka bisa Mak Sineti ka jongo, ha? Ah, tu nyo. Oh, Soprianto Saf, selamat malam SDCT. Salam dari Bekasi, selamat malam juo Bekasi. Mak Darwin Sikumbang, tarimo kasih bungonyo. Singo Lalok, salam bagurau Mak Katik Majindo. Kandaklah lagu, mantap yo, Mak. Ah, nakan numpang sajo, Kak Sanabu sajonyo, deh. Ah, yo Agus Putra, selamat malam, Bu Yel. Yop, malam baliak, Gus. Isnayani, selamat malam. Ujang Palala, Yel, Tanjuang Balik, Cik Yel, kecek Ujang Palala alias Pandeka Kuciang, kawan. Ayo. Ayo, Aini, selamat malam dan selamat yang monitor. Yang balun satu mambagikan, bagikan sanak. Ayo, Singo Lalok, selamat malam. Petek Sansuar. Apak Koto Tuo Caruak salah, Bu? Koto Tuo Caruak, yo. Ayo, Pak Saye Mansaye, selamat malam. Singo Lalok bagurau lamak kito jo iduak kaset. Oh, Cimpago Talang. Artinyo. Opa, Pasisia Batas Bengkulu nonton, selamat malam, Bengkulu. Ayo, Singo Lalok. Oh, Mak Darwin Sikumbang, selamat malam dan selamat monitor, Mak Katik Majindo, santai nakan yo, Singo Lalok. Mak Gawai, ma, Mak Gawai? Mak Gawai nan tibo-tibo lah. Oh, Windra. Ah, otomotif pajak ciek Kak Sutan. Oh, Windra dipersilakan hadir tu ka tampek oto bapesuang di Jongoh tantunyo. Oh, yo, Windra. Ah, di bawah Cibagai, otomotif pajak lagunyo. Hai. Namo denai galak, kawan lah sato pulo, tabali oto lah mati pajak, iduiknyo batundo pulo. Api jo saluang, weh. Aini, selamat malam dan selamat mamonitor tantunyo. Ardibo, Jambi Merangin Bangko hadir nian. Lambuik lah ciek baburu babi tu nian. Jadi, oh, Ardibo, Ardibo dipersilakan membagikan ke grup-grup yang ado. Itulah pencerannyo. Ardibo. Iyo. Ardibo buru babi. Ayo, Saprianto Sap. Ayo, dibagikan yo dunsanak. Saprianto ko, 3378. Selamat malam dan selamat monitor. Mudah-mudahan dunsanak kito sehat walafiat sajo di Papua tantunyo. Muhammad Yunis, assalamualaikum Uniel, salam-salam untuak kawan sapaguruan, indak basisiah, indak basibak, dapek salam sadonyo dari Putra Kayu Tanam. Spesial untuak Cimpago Talang, semoga jaya di udaro. Indang Kayu Tanam ciek Niel. Indang Kayu Tanam. Sia Indang Kayu Tanam? Muhammad Yunis. Uda Muhammad Yunis, Indang Kayu Tanam. Oh, Mak Darwis Kumbang, selamat malam. Oh, Saprianto Sap. Ya, Agus Putra. Bujang Marando ciek ni jadi. Singo Lalok, lai bisa bakandak lagu samalam kini, Bu Yel? Bisa. Lai lah nyo. Ujang Palala, selamat malam, Mak Darwis Kumbang. Ujang Palala juo baliak, 3378 Bengkulu hadir. Kecek Lendra. Dibagikan ka grup-grup yang ado yo, Uda Lendra. Oh, Amak Sineti alias Mas Net. Iyo. Malam minggu bisuak kito bagurau, di komen di bawahnyo. Lai disempatkan, lai bisa hadir Mak Neti. Kami dak ado nomor WA Mak Neti doh, yo. Kami dak ado nomor WA lah. Cubo komen di bawah Mak Neti. Iyo, disempatkan hadir Mak Neti, ah. Bantu, bantu, like, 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 Kak Sutan, like, like-nyo banyak-banyak. Like-nyo banyak, sanak. Like-nyo banyak-banyak. Ayo, bako Kak Sutan Ambuih tu salon tu ko, Kak Sanabu. Baa kaba pandeka malam, Bu Yel? Lai aman-aman se? Alhamdulillah. Sadangkan lai dak ado keluhan. Alhamdulillah lai dak, oh, Pak Saye. Ha, mato lah mulai tarang. Manunggu, iyo, manunggu kontrol berikutnya. Manunggu kontrol se lai. Ayo, ujan taduah kabuik lah tarang. Ha, tu ka tampak Bukik Gadang alias Bukik Okol yang ado pandeka malam. Tu lah pencerahan dari sana. Kecek Singo Lalok. Tu. Bako magawai se nan baundang, bo ndak baundang. Oh, eh. Tapi Singo Lalok tukang undang. Iya. Singo Lalok tapi tukang pancang galanggang sanak. Ayo, ka lauik pelang dilapeh tu. Ka rantau surek dikirim, ka kampuang panggilan tibo. Itu karajo. Oh, Singo Lalok bana tu, baa lo ka di apo magawai. Ayo. Mak Darwin Sikumbang, selamat malam. Ini kangen. Ya, boleh kemari. Ayo. Oh, Mak Darwin Sikumbang. Ayo, Games, Mak Katik Majuindo, Pak Saye Herman Saye, Ratok Bonjo nan Encik Buyel. Ya, ya, taruih, taruih, like-like-nyo sadoakan penonton nan hadir. Oh, Kusrianto. Talua iciak pacah di dalam, ciek Uniai. Pacah talua ciek. Talua itiak pacah di dalam. Iyo. Dibuek lagu lu. Buek lagu lu sanak. Iyo. Kalau lagu nan agak aneh tu, buek dulu. Alpria Siaga, Mak Gawai, assalamualaikum. Imbauan kapado mamak-mamak sarato dunsanak nan lai monitor malam kini. Berhubung kito ka maadokan gurau samalam suntuak dan akan mandatangkan bintang tamu dari lua, marilah kito pasakokan katidiang Mak Sati sampai panuah, sampai ka lingka-lingkanyo. Buliah kito datangkan pandendang-pandendang dari ratu-ratu klasik. Oh, sajo dari tigo lua. Itulah. Imbauan doa dari Pak Palu kito alias Mak Gawai. Salah satunyo Mak Sineti. Salah satunyo Mas Net alias Amak Sineti yang jauah-jauah datang dari Gruntel. Ya. Oh, Singo Lalok, kok buliah pintak jo pinto bakandak lo lagu baburu babi ciek Kak Sutan. Alah lamo indak bakandak lagu nan iko aja deh. Oh, Pak Saye, alhamdulillah, semoga berhasil yang kito harapkan, Bu Yel. Amin. Amin. Terima kasih, Pak Saye. Artinyo, Singo Lalok, siap Pak Saye, Rudi Nadi Saputra, Pakanbaru hadir, selamat malam Pakanbaru, Pak Zulfahmi Mami, selamat malam. Zulfahmi Mami ko di apo ko, di Rengat lah ko. Oh, Pitra Gusmanti. Oh, Gumanti, Pitra Gumanti dibagikan Cik Pitra. Iyo. Mak Darwin Sikumbang, lagu Ratok Pasaman Cik Mak jadi. Ratok Pasaman dinyanyian. Untuak Mak Darwin Sikumbang. Singo Lalok, ambo ndak baundang doh yo Kak Sutan. Ibo ati ambo jadinyo. Hei, lah tu lah dalam ndak ka basibak jo basisia doh di lingkuang. Oh, imbauan jo undangan sado alah ado sanak. Ya, tapi ndak tasurek doh. Yo. Pak Saye Herman Saye, Mak Gawai jo Pak Sakam, kalau lah baliau, Bu, yo. Baliau lah di dalam tu, Pak Saye. Ayo. Mak Gawai tu lah di dalam tu. Wirman Awin, Wirman Awin, kalua Kuala Lumpur hadir, selamat malam, sukses selalu, amin. Dodi Kopra, assalamualaikum, waalaikumsalam, salam dari Johor, salam diterima sanak. Rudi Naldi Saputra, cancang kambiang ciek sanak jadi. Oh, Bernatal Sirait, salam dari Horas dari Toba, Horas, dunsanak ambo. Bantu share-share. Ayo, oh, jo butet-butet bagai. Butet. Oh, ale, ale, butet. Itulah pencerahan dari Kak Sutan tu, ah. Oh, Chandra Wedi, ai. Warga Lampuang asli, Iwatar, Ikatan Warga Atar. Selamat malam, dunsanak kito. Ah, yang ado ikatan, oh, Iwatar ko, ah, ayo. Isnayani, ba, lai bisa tu malam minggu komen ciek Isnayani. Kecek ka Mak Neti. Ayo. Oh, Pak Saye, oyak bana lah Kak Sutan jadi. Masrul Rangkuti, selamat malam. Rilon, oh, Putra. Ah, buliah lo jo datang ka sasaran tu. Agus Putra. Maka Tania ni. Komen Mak Sineti ndak pakai iku-iku, ndak ngarati kami sainggiri. Repan dari MTSN 7 Pesel. Ah, dibagikan yo Repan. Singolalo, siap Mak Sutan. Kok tibo di sasaran taragak lo ambo maambuih saluang agak sanabuah tu, ah, ditunggu kehadiran Singolalo. Mak Kabe, selamat malam. Ayo, sudah tu Mak Kabe lo yo. Mak Kabe lo pandai lo maambuih saluang, nah, dek lo suruah-suruah aja, bro. Tolong Mak Sineti, kok komen Mak Neti lo pakai iko bahasa Inggris. Oi, Mak Neti. Boso awak se Mak Neti, di komen di bawah yo Mak Neti yo. Mak Sutan, oi, sampaikan salam ambo ka Bujang Palala, pandeka malam ciek Mak Sutan jadi. Tu ah. Lah diterimo kecek pandeka yang salalu, oh, duduak di suduik. Oh, Satriwal, oh, Mak Sineti, Isna, Mantul. Ha, tu ah. Yang baru satu bagikan baliak di sana. Iyo, Kak, malam minggu bisuak Kak Isna. Tolong di komen. Sungai Lasi hadir, Bu Yil. Dari Pak KB Sungai Lasi yang sedang monitor SDCT, Samalangkong basamo Mak Faisal di Sungai Jambur. Ha, salam spesial juo lah kapado Mak Faisal kito. Ha, yang barado di Sungai Jambur. Ayo, Romi Eka Putra Caniago, lagu Panangguangan, ciek Panangguangan ado namo lagu ko. Ah, untuak Mak Gawai. Ombak Tanjuang Cino ko iyo Mak Sineti malam minggu bisuak mambaokan. Ah, malam minggu bisuak bawa Mak Gawai, bagati Mak Gawai tu. Iyo. Nan kini ko kito mamintak kepastian Mak Sineti dulu, bisa ndak Mak Sineti ka siko? Kalau Mak Sineti ndak bisa turun, berarti ombak Tanjuang Cino ko gadang ko. Gadang ko. Ayo. Anyik awak deh. Ayo. Nah, tapi kalau lai tibo liau kamari Mak Sineti, nan ombak Tanjuang Cino ko balayia kito. Yo, ingin tanang ombak salasai. Ah, itu. Itu dah paralu. Rasonyo lah tibo di uku jo jangkonyo kecek Mak Gawai ko, ah. Ah, raso lah patuik di anak, ah, malagu ombak Tanjuang Cino. Itu nan dibicaronyo, ah, tu Mak Gawai, ah. Kami betul lah, alun takilek lah takalam. Ah, alun takilek. Sabalum Mak Gawai mangandak lagu tu. Iyolah. Ah, lah ado di kami. Jadi, ado syaratnyo. Lai bisa Mak Sineti duduak di kasua ko, ah. Ah, baru bisa ombak Tanjuang Cino, kalau ndak, ndak bisa. Malam minggu bisuak, Bu, kecek Isna. Iyo. Iyo. Iyo, Isna. Abdul Ghani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, Bangka Belitung hadir, Mak. Selamat malam, dunsanak kito yang barado di Bangka Belitung. Oh, Dodi Kobra, tigo giriak, ciek bunda. Salam dari Johor. Tigo giriak untuak Dodi Kobra ko, dibagikan jo Uda Dodi Kobra. Pak Saye, selamat malam, Mak KB. Ayo. Oh, lah disermakan-akan dari Pak KB Sungai Lasi yang sedang menonton jo Mak Faisal. Ardi Kucikak Minang, selamat malam, Ardi, dan selamat mamonitor. Hai. Nah, di sana. Ah, lamo bana Kak Sutan bacilotehnyo. Hai, kito gugur dulu. Jo dendang-dendang nan rancak. Jan lupo takan taruih like itu, jan lupo di-like, komen. Taruih sampai akhir acara, takanan like-like tu. Ayo disebarluaskan ka grup-grup yang ado. Yang balun satu mambagikan di sana. Ah, pencet bagi tu sabalah. 94. Sabalah kiri tu di sana ado tasurek tu membagikan. Ah, tu dibagikan ka grup-grup yang ado. Itulah. Jan lupo tinggalkan like dan komen ya. Misalnyo ndak tabaco di kami, komen taruih, ndak tabaco komen taruih. Namo so jaringan harus saba awak. Nah, tu. Jadi kapado dunsanak kasadolahnyo, bantu juo subscribe channel YouTube Cimpago Talang. Untuak bulan di muko, insya Allah itu akan hadir video-video baru. Jadi untuk itu bantu subscribe channel YouTube Cimpago Talang. Ado gambar saluang, ado gambar cimpago, itulah inyo Cimpago Talang. Jadi YouTube-nyo namonyo Cimpago Talang, Kak Sutan. Cimpago Talang. Iyo, silakan buka di sana. Iyo, silakan di-subscribe. Cimpago Talang. Itulah. Tuh, bantu share-share. Bantu share-share dulu. Jadi itu pencerahannya Mak Gawai untuk ombak Tanjuang Cino. Ayo, kito sarahkan ka Mak Sineti untuk tanggal 5 malam minggu bisuak. Kok lai balo bakatuju beko, ah, gak sanabu doh, gak anam nabu kami agiah ombak Tanjuang Cino untuk Mak Gawai je. Ha, ndak buliah urang lain sato doh. Lah, diagiah dulu. Ka Baburu Babi. kami bari, nan baburu kandak nan iko. Ilang ka mano ka Mak Gawai cari, rimbo sajo di dalamnyo. Ilang ka mano ka Mak Gawai cari, jo singo lalo etan manyigonyo. Singo lalo bakandak dendang, buru babi dikandakkannyo, baburu masuak rimbo gadang, nan tabao di kondiak luko. Baburu masuak rimbo gadang, lah tabao di kondiak luko. Ah, serius, Ra, serius. Jalan di Salimpek, andak manjalang talang bungo, nah tabalilah kuyuak bapaket, dalam samak mamanjuik juo. Alah tabali sambuik bapaket, tibo di samak mamanjuik juo. Eh, baburu-burulah urang, nan ka pulangnyo sanjo rayo, lah tapaket dek sambuik urang, lupalah sato taniayo. Oh, tapaket dek sambuik urang, makayo ican lambek malam ko. Jo bangalek kasiah tabangkalai, jo mak singo lalo baitu juo. Ai ka sansai juo dek Mak Gawai, lah kanai PHP sajo nangko. Lah ka sansai pulo ondeh lah Mak Gawai, kanai PHP di anak dendang ko. Terima kasih gadang kapado Bu Nur Aini yang telah melayangkan bintang ka Mako SDC 3, dunsanak. Terima kasih gadang-gadang. Bu Nur Aini bakirim bintang, alah tibo pulo di siko. Sadang nan gaek-gaek lai mangirim bintang, nan bangalek dek patah saleronyo. Nan gaek-gaek lai namuah manjuluak bintang, nan babangalek lah patah sajo saleronyo. Dah singo lalo bakandarang paburu, bialah diansuah mandendangan. Alah nyato Mak Gawai urang lah paburu, makayo ican pamenan ne lah ciek surang. Lah nyato Mak Gawai urang lah paburu, makayo ican lah bapamenan ciek surang. Ah, tu, nah, sen baliak tu, tu, ah. Ah, rami penonton gitu tu. Anak baburu ka lurah lai Batu Gadang, ka Bukik Oko tapandu inyo. Korek lah payah dek manyimbang, dek lupakanlah nan di giginyo. Korek lah payah dek manyimbang, dek lupakanlah nan di giginyo. Ai si lupak panggigik kalah, ai nan korek baa kabanyo. Bapaket pulo dek lupak lah lari jauah, di kampuang ayam nan disosohnyo. Bapaket pulo dek singo lalok dari jauah, tibo di kampuang lah ayam kawan disosohnyo. Iya, digeser. Diagiah ka Ratok Pasaman. Babalek bintang awak baru 50 ah. Bintang 50 katidiang kosong. Jan lupo taruih like-like-nyo. Like-like dunsanak kasadoalahnyo. Iya. Jan mancigok-cigok makayo, beko tasapik. Pak Daf Rizal Daf. Di Bogor tu, di Bogor Timur. Yo. Mak Endah, salamaik malam, Mak Rajo Endah, bantu share-share. Oi, nan bakandak arato Pasaman, Mak Sati denai talambek tibo, lah tabedonakan dek mamikiakan, baa gurau ko baa caritonyo, tabedonakan dek mamikiakan, samalam suntuak baa caritonyo. Oi, alah taruih ka Tidiang Mak Sati, layang-layang dianjuang dek Mak Gawai, ka tabedo juo di bulan kini, badatak mukasuik indak ka sampai, lah tabedonakan akan Mak Sati, baraso mukasuik tak ka sampai. Pak Uwairi kan lai datang, rekaman pulo dakek Silepai, ka mano kanduang oi ka den bilang, jo SDCT kasiah tabangkalai. Pak Uwa ka mano ka den bilang, jo SDCT kasiah tabangkalai, tapuak lah ami-ami bagala Pak Uwairi. Kok iyo nak kamari dek Pak Uwa Silau Nagari, tapuak lah ami-ami, Uda Jali lai datang. Kok iyo nak jo kami di kampuang den nantikan, tapuak lah ami-ami, onde Pak Uwairi. Kok iyo ka kamari, nan kanduang capeklah kamari. Oi, nan Mak Ican bakandak lagu, ka tukang panciang oi dikandakkannyo. Di siko awak mangko ka ragu, dendang ko tak sampai ka gunjainyo. Di siko awak mangko ka ragu, dendang ko tak sampai ka gunjainyo. Bialah kami nak mandendangan, bagurau-gurau di ansua juo, kok tukang panciang dielo ikan, mak kayo juo sansai dibueknyo. Nyampang tukang panciang dielo ikan, mak kayo sansai oi dibueknyo. Tapuak lah ami-ami, bagala lah singo lalok. Kok iyo ka kamari, duduak kanduang elok-elok. Tapuak lah ami-ami, suaro lah mulai baliang. Kok iyo nak jo kami, capek-capek isi ka Tidiang. Tapuak lah ami-ami, nambek kanduang mangantuak. Kok iyo nak jo kami, bagurau samalam suntuak. Iya. Aceh bagawai tu. Ya. Bapantun lo bagawai. Iyo, pantun bagawai ka Sutan. Hari siang paruik lah litak, nyo makan pagi bagawai. Ka pulang ari lah sanjo, lah dibali ayam ka taranak, ka pangka batuang bataluanyo. Tu ayam celek babali. Ayam nan nyalang ciek mato e, jadi nampak sangkak untuak talua ko di mano. Tu lah sanak. Ko lah tigo pakan ayam ko dek talua, lah pabuah talua bagawai. Ah, iya. Indak lo basilau doh, Kak Sutan. Indak lo basilau-silau. Oh, iya, sajak batalua di rumpuang batuang, ado basilau lai. Deh, deh. Mungkin ka manjadi ayam urang. Tapuak lah ami-ami, ya, bilalang dalam belek. Apobilo Mak Gawai lah ka kamari, tabali ayam celek. Ya. Bilo Mak Gawai kamari, nambek dibawo ayam celek. Ah, nambek dibawo ayam celek. Kan mantun pencerahan itu, Mak Gawai. Jadi untuak Mak Gawai cukuik dibawo ayam nan mato e janiah-janiah. Nan janiah, iyo, ayam tarang-tarang. Atau Atau dioperasi dulu. Atau dioperasi dulu. Wah, ayo ayam celek ko kamari batalua se. Kok ka kandang urang dapek lo jo nyo kampuangan. Kok ka rumpuan batuang bako. Ai, kok dak nyo lapi lo dak injang parayan. Nah, pagawai ko nak lo tahu batuang nan ma doh. Di batuang nan mano ndak tahu. Iyo, ma batuang, eh. Iyo, cuma itu agak-agak ati Mak Gawai se. Ayo, di siko Mak Gawai. Batuang tumbuah di mato, eh. Di apo ba Mak Gawai di Palu? Ayo. Tumbuah Mak Gawai. Ayo, di ma tumbuah, eh? Ayo, Ardi Kucikak Minang, Aprizal Jali, Aprizal Jali mantul. Singo Lalok, sa kisah ibana samalam kini, Buya. Ya, jadi, bailah, Mak Darwin Sikumbang, Singo Lalok. Ya, mantap, mantap, Kak Sutan, penonton awak, jangan lupa like-like-nyo banyak-banyak. Like, di sana, di-share, disebarluaskan ka grup-grup yang ado. Budi Jo manambah bintang di balakang di sana. Bintang. Sementara bintang kito 50 baru. Katidiang untuk samalam suntuk di sana. Jan lupo-lupo. Mak Darwin Sikumbang, Dasmal Erwin. Rang cupak ambiak lado, ciek. Op, sabanta. Tibo pulo pasan dari rang Koto Tuo. Ah, tu. Nan banamo Uda Alwan Rial. Tinggi tabangnyo layang-layang Mak Gawai. Ah, tu nyo. Bintang Pak Uje Ramli nan manjuluak. Nan katidiang dielo dek Mak Sabarena Sati. Iyo. Kasiriah langkok dendang samalam ko. Alhamdulillah, urusan kru SDCT lah salasai. Jadi juo bagurau samalam suntuak, nak samakin arek tali silaturahmi. Di siko niaik mangkonyo sampai, tolong dek dunsanak jo bicaro. Ah, tu sampai ka Gunjaya, Ustaz. Tu sampai ka Gunjaya dunsanak, dunsanak nan di parantauan, yang di kampuang tu, buliah mahadiri tu. Oh, samalam suntuak tu. Ah, yang batampek tanggal 5, tanggal 5. Tanggal 5 tantunyo dunsanak. Ah, salamaik kito barami-rami ka Marko SDCT ko dunsanak ai. Pak Saye, semoga tetap jaya andaknyo saluang dendang Cimpago Talang ko, batambah rami jolah penggemarnyo. Amin, amin, ya rabbal alamin, amin. Oh, Mak Darwin Sikumbang, Ardibo, Bang Gelibo ko. Ayo. Oh, Saputra Sasakato, Chandra Wedi, jadi kanda dangakanlah. Ayo, dangakan kanda. Mak Kayo Ican, salamat malam, Mak Kayo yang sedang maintai ampek tigo tantunyo. Ah, ketua ampek tigo mayo. Oh, Mak Katik Majindo, nompang sajolah ambo. Ah, di babi ko Singo Lalok. Ah, kecek Mak Katik, jadi Mak Darwin Sikumbang. Oh, Bu Nur Aini, selamat malam. Oh, Mak Kayo Ican, assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ha, Yuni, Yuni, Yuni. Mak Gawai ko dapek lo ayam taduang bapalang duo, yo, baa lo agak tu. Tu ayam batali aruang lo, nah. Iyo, ayam taduang. Mano ayam batali aruang? Iyo, ayam bataji, yo, kok dulu kok di Panyabuang tu bakili susuih. Basusuih namonyo sana. Ah, Yudi Ria, Yudi Ria. Ai, Yudi ko. Ah, yang barado di pintu loro atau di pintu rumoh, mintak lagu ciek, etek. Ah, urang Sariak. Urang Sariak. Ah, urang Sariak. Uda Zainal Effendi. Selamat malam, Uda Zainal Effendi. Oh, Mak Kayo Ican. Ican mancikok-cikok jo di pintu juo. Tasapik tangan tu beko, kecek Mak Gawai, yo. Singo Lalok, lambuik ka Sutan jadi. Singo Lalok, papanjang baburu babi ko cek gumalai. Ah, jadi, bos, sabanta lai lo, koi. Oh, Febri Fauza, selamat malam, Aprizon, pupuah. Aku lah dari pupuah, Pak. Bantu share-share. Like-like, komennyo banyak-banyakan, sanak. Yang ka mangikuti bintang di balakang di sana. Ah, lamah bana kito bintang lo, samantaro bintang kito 50 se baru. Agus Putra, agiah Pak Sutan jadi nak, eh. Hai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bogor Timur di Cik Go mintak lagu, ah. Tanjuang Sani ciek jadi. Abdul Ghani, lambuik mak jadi. Kayu Ican, cikok saketek lu, Tanjuang Sani, sia tadi Tanjuang Sani? Tanjuang Sani, ah, sia tadi lah. Andeh lah talonsong lai leh. Lonsong lai. Ah, nyo ado Tanjuang Sani tadi. Pak Daf, sia tadi? Daf Rison. Sobok eleh. Oh, Mak Sati Denai. Selamat malam, Mak Sati, yang sedang setia menonton atau memonitor di, oh, Malaysia tantunyo, dunsanak. Ah, yo, Mak Darwin Sikumbang, Mak Darwin Sikumbang, Emawati agiah taruih yel jadi. Ya. Mak Kayu Ican. Ah, Pak Uwairi Alias. Oh, anak gubalo, Abdul Ghani, Ratok Pasaman, Mak. Ratok Pasaman lah naiak di sana. Lah naiak tadi. Ayo, Pak Uwairi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Afrizal Jali, Yudi Ria, Yudi Ria, ah, urang Sariak lagu Yudi Ria. Ada ngaya Ria, bako ado lo ado mah. Urang Sariak. Ah, tunggu lo. Terima kasih 25 bintang dari Alga. Dari Alga, tibo pulo pantun dari Mak Gawai ko. Ah, apo tu? Kalau bisa dibaleh, dibaleh, Kak Sutan. Ayo, ah, tu. Ah, taregok cikgu mambacoan, beko tu dicubo jo cocorek. Tambah lo pantun ciek lai cikgu jadi. Apo tu? Pantun sia malam ko diung, ah. Ai, dek. Padang ganyiang baraja dani, ado tapian bayie angek. Dek pandai kuciang manari, kuciang nan bodoh lah kanai jarek. Duo kali tolong, duo kali dibacoan. Padang Ganiang Baraja Dani ado tapian baaia angek, dek pandai kuciang manari, kuciang nan bodoh lah kanai jarek. Nah, itu iyo no mah. Tu lah sampai ka Gunje no mah. Tu lah sampai ka Gunje. Iyo. Jaleh kawan manari awak kanai jarek, iyo bodoh namonyo mah. Tu lah takicuah namonyo, lah takujuik, eh, banyak. Kini pi jarek lakun, nyo tahan urang, ayo. Ah, kudo ka Sutan lah jadi bajua, yo. Anu lai, anu lai di sana. Ah, Yatias dari Malaysia, barasiah gambarnyo. Ha, kuat. Ah, di nan lain, Mak, di sana. Mak Darwin Sikumbang, Singo Lalok. Oh, yo, mantap SDCT. Oh, mat malam Pak Wairi, semoga sehat selalu bersama keluarga di Jakarta. Kecek Pak KB. Oh, Mak Gawai, ako pantun lah babaco tadi. Mak Gawai mantul, Afrizal Jali, selamat malam dan selamat memonitor. Udah dari Al. Oh, tinggi tabangnyo, ako lah tadi, Bu, ya? Ya lah. Oh, Sukmadinir, adiak den yang sadang barado di, oh, Jalan Baru tantunyo, Gantiang tantunyo. Ah, selamat monitor, Mak Kaican. Mak Gawai dapek ayam taduang bapalang duo. Ayam kuri alah rambayan taduang tuan ai. Komen liek Isnayani. Lai bisa Isnayani tanggal 5 kamari jo Mak Sineti, batua? Iya. Sia ai lai manonton, eh? Oh, Nasrul Zikri Herbarfan minta lagu Lubuak Sawo ciek mah jadi. Lubuak Sawo untuak Nasrul. Ayo, udah lawan Rial, Hendra saja. Alun ado dapek toke lai yo, kudo ka Sutan, oh. Marsada Kontursi, yayo, Horas dari Pekanbaru. Wah, Horas baliak. Oh, Mak Zainal Effendi, selamat malam dan selamat mamonitor, Mak Darwin Sikumbang. Ah, Yudi Bagai, Yudi Ria, Nial. Ah, urang Sariak yo. Jadi, Kak Sutan, jan lupo Datuk Bonjo. Ah, kecek. Oh, Pak Sae. Oh, LSM Penjara Sumbar. Arosuka hadir, selamat malam dunsanak kito yang barado di Arosuka. Ah, mudah-mudahan, oh, taruih juo maudaro. Ah, dunsanak kito yang barado di Arosuka ko. Selamat malam, SDCT, sukses selalu kecek Ibu Imi Saras. Ali Zamal, Tandikek hadir sanak, minta lagu ciek sanak, Talempuang Tarompa Japang. Tarompa Japang, ah, lagu, ado. Tarompa Japang ado lah. Ah, iyo. Tarompa Japang lagu, eh, untuak Ali Wah, Adi Zamal. Tolong dibagikan ciek yo Uda. Mak Gawai, tambah pantun ciek lai, Cikgu. Tu yang tadi tu. Ah, lah ko. Yo. Alfred Siaga, terima kasih lah bintangnyo. Kecek Pak Samsu tu, Mak Gawai takicuah di nan tarang namonyo tu. Takicuah di nan tarang itu biaso, takicuah di nan tarang luar biaso. Luar biaso. Di nan kalam baru biaso. Takicuah di nan kalam malah biaso, takicuah di nan tarang. Mak Gawai taniayo. Hai, hai. Alfred Siaga, selamat malam. Siska Rizky Amelia Caniago, selamat malam. Burhanuddin Caniago, Talawi hadir. Selamat malam, dunsanak kito yang barado di Talawi. Mak Kayo Ican, tarimo kasih jempol itamnyo. Ahai, Zainal Effendi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. SDCT, semoga jaya terus. Ah, yo. Selamat malam, Uda Aun Rial. Selamat malam pulo baliak, Umi Sarah. Ah, yo. Oh, PT Sensuar. Kudo Kak Sutan baa? Lah jadi bajua Kak Sutan. Oi, anak kudo lah palajang bukik. Rumpuik di awak sabik dek urang. Alah tabali lah di kudo sakik. Olah buah sampik lah kudo panyimpang. Tapi, entahlah kamu gero. Pekia dijua, dijua lai. Ah, murah-murah satiok salahnyo go. Ayo, Admiral. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, SDCT Pekanbaru hadir. Minta lagu ciek sanak, Sawah Liek. Jadi, ayo. Zainal Effendi, nak iyo lagu Baliak ka Nagari, ciek Mak Sutan. Jadi, Alfred Siaga, selamat malam, PT Sensuar. Tu nan takicuah di nan tarang, namonyo tu Mamak Gawai. Juara se Mak Gawai. Yudi Ria, Mak Sutan, ai. Minta Gumarang ciek Mak Sutan. Onde baa lah ko kaba, baa lah ko kaba, onde rang mudo ai. Mandaki jalan ka Payokumbuah, baranti tantang Kelok Sambilan, onde baranti tantang Kelok Sambilan. Di malah ati indak indak ka rusuah. Sadang bakasiah Tuan bajalan, onde sadang bakasiah Tuan bajalan. Onde baa ko kaba, baa ko kaba, onde rantau. Oh, ya, tu ado sanak. Nah, sanak, lamo bana Kak Sutan, kito guguah baliak dulu. Jo, dendang-dendang nan rancak. Ah, tabilang aus deh sanak. Nun Kak Sutan cilu. Nah, diagiah dulu. Agus Marando. Akonyo, ha. Agus Marando. Sudah lagu Marando ko baralek lah deh. Nyo Mbak lah tibo doh, Nyo Mbak. Ba sanak, Nyo Mbak ka mano lo? Uda Dodi Indrayadi, salamaik malam. Iyo tambah kamek juo mah, numpang mandanganyo etek, ya, etek ka cikonyo ko. Etek makin kamek ko mah. Bintang, bintang, bintang 75 baru sanak. Oi, nangko lamo bana di rimbo, nan kanduang oi rambah bala, batang batuang rambah bala, batang batuang. Kok lamo Agus nan ka marando, ka bungkuak sabuik tulang pungguang, ka bungkuak sabuik tulang pungguang. Oi, nan marando rancak babini, lah nan kanduang ai pado lamo, surang juo pado lamo, surang juo. Kanalah guno pitih dicari, kalau ka lalok surang sajo, kalau ka lalok surang sajo. Oi, nan marando rancak babini, nan kanduang oi lapuak talatak melah badan, lapuak talatak melah badan. Oi, nangko pitih lah dapek dicari, dingin sialah manyalimuikan, dingin sialah manyalimuikan. Oi, nan marando rancak babini, nan kanduang oi pado lamo, surang juo pado lamo, surang juo. Ai, kana guno lah pitih dicari, kalau ka lalok surang juo, kalau ka lalok surang juo. Yo, bagus. Itu gaya. Ya. Jadi, dunsanak ndak usah manipu-nipu kami. Ko bakiriman bukti transfer, ko penipuan mah. Nomornyo 0812. Ko. Beko dicari ni. Ditipu ya, Pak. Ditelepon tolak eh. Janlah kayak gitu-gitu, sanak. Kita santai aja, sanak. Santai-santai aja kita, yang penting ikhlas. Tidak ada, tidak usah terjadi tipu menipu di antara kita. Nah, ya agiah dulu ke mana lagunya? Apa lagunya lagi, sanak? Ya, yang begitu kamu, sanak. Mentang-mentang kami begini, kamu lah lancang-lancang saja kamu kan. Nah, itu salahnya kamu tu ah. Itu nanti aku marah pula, naik-naik pula gula darahku nanti tu. Diagiah dulu ka Kayu Tanam tu. Indang Kayu Tanam untuak Uda Muhammad Yunis. Kampuang Guguak jo Kayu Tanam, Uda Yunis iko darek kapalo rantau. Kampuang Guguak jo Kayu Tanam, Uda Yunis darek kapalo rantau. Pukua 12 lah tangah malam, pado malang kanduang lah baraso ka maimbau. Pukua 12 lah tangah malam, lah nan kanduang baraso lah ka maimbau. Sansai badan barambun malam, lah nan kanduang, kanduang baraso lah ka maimbau. Ah, kiriman lo 300 liak ga, nyo lah nyo kirim 500. Pelah, den kirim mano? Pelah den video call ka. Ko urang penipuan sanak, nomor e 08218849445 3. Mari kita serbu. Ha. Tolong catat nomor e sanak, 08218849445 3. Ah, ditelepon langsung atian wak mah. Lagu lamo ko. Awak baleh lu, ma nomor rekening sanak, bia ambo magiah pitih. Pado manipu-nipu. Ah, share dulu, sanak. Ya. Share ka grup-grup yang ado. Ah, tantunyo di sanak. Ah, samantaro kito, yo bagurau tantunyo di sanak. Ayo di-share. Ya, yang komen yang sopan-sopan sajo yo di sanak. Ayo, Amra Tanjuang cari urang tu sampai dapek. Tuah. Ko dicari dulu. Selamat malam juo lah kapado Mak Wirdi Gadang Gombak. Ah, terimo kasih. Oh, jempolnyo. Wah, Isal Chan. Solok hadir, selamat malam, Solok. Ayo. Oh, tinggalkan like dan komen sanak nan ka mangirim bintang. Tadi ado binalu nonton tampak dek Mak Gawai, Mak Gawai, Mak Gasai. Konyo jadi aleh duduak sajo. Mangkonyo kalua pantun tadi, nak taraso pulo dek nan bamuko tembok. Ado namo binalu tadi, nak? Dulu, nak. Tak ado binalu doh, Mak Gawai. Ayo. Oh, Batam hadir. Ah, Win Pieror Win, yo. Amra Tanjuang. Selamat malam, Oyak Karum, ye. Ah, ini. Onde, onde adiak oi, Sigak Duduak jo Kayu Tulan. Padi nan usah digumpokan, kok duduak adiak jo urang, uda nan usah dilupokan. Alah lah takicuah dek muluik manihnyo, kironyo uda lah baduo nde dah. Ande, ande kanduang ai, ombak-ombak sandaran badia. Musim pabilo kasudahnyo, baombak parang jo pasia, musim pabilo ka ungkainyo, alah lah takicuah dek muluik manihnyo, kironyo uda lah baduo nde dah. Ah, Lilis, ndak paralu urang tu dilayani dulu, Bu Yel, kecek Pak Etek Sansuar. Oh, ado lo kalabihan dana, Petek. Ah, iyo. Ayo, lai apo yo, rasaki, oh, lai murah umua, lai panjang. Ah, jadi lah barumpah ruah. Ah, kok ado nomor rekening walau diagiah lo. Ah, iyo. Ah, disilakan tu ah. Ah, kiriman nomor rekening walau. Ah, iyo. Ah, itulah pencerahan dari sana. Iyo. Agiah sampai pagi sanak, jadi. Ginyang bana lah Ka Sutan ai, jadi. Ginyang salider di, ado rokok. Ah, di sanak. Onde ginyang, ginyang lah salider di, ampai lah sabana ampai. Apo ka guno abuak? Abuak rajo di ateh, di mano awak nak ka maabuak, nasi angek lah gulai padeh. Onde, onde salider di ai, apo karajo lingo lah lingo, tumbuah lah di lereng yo bedo. Dapek lah nan bocor, alah tando lah gulai jariang. Tu sanak, share baliak dulu ka grup-grup yang ado tu sanak. Itulah nan nyo panggemar kito tu ah. Lah 128. Ibnu Con, Lampung hadir, selamat malam. Lampung, oi, Unilen Sayan, selamat malam. Ha, yo, Unilen yang sadang mamonitor, tantunyo. Ayo, lagu Ginyang ado lo bako mah. Ha, si Patuang nak inggok bagai. Ayo, lah, yo, lagu-lagu milenial bagai di sanak. Oh, Pak Saye, selamat malam, Bu Len Suayan. Semoga dalam keadaan sehat walafiat selalu handaknyo. Amin ya rabbal alamin. Aini, bakandak lo ka Ambun pagi, cek Bu Yan. Aini lai bisa tanggal 25 tu yo? Aini, lai bisa tanggal 5 bisuak, hadir ka SDCT, alias ka pondok SDCT, untuak bagurau samalam suntuak. Tinggalkan like dan komennyo di bawah. Ha, itulah pencerahannyo. Jan didanga bana paja tu, ni lah yo. Harimau Agam, selamat malam, Mak Harimau Agam. Ayo. Atuak. Oh, ayo, selamat mamonitor, Bu Len Suayan. Singo Lalok, numpang lo lah ambo jo lagu Aini ko. Lagu Aini apo tadi, Wak? Ambun pagi, ayo. Atuak. Ayo. Ni Len Suayan, ba kok mancigap-cigap. Ayo. Di-share baliak sanak. Ka grup-grup yang ado, ko bagurau se, kito malam kini ko sanak. Ayo. Di-share baliak. Alifia Intania dibagikan, Uni Susilawati dibagikan juo ka grup yang ado. Parisal Chan. Sawal. Silungkang manurun, cek, ya? Dak, eh. Maha lagu itu nah. Silungkang manurun, silungkang manurun, ka mano ko manurun? Dari Lumindai nan. Dak den dah. Kamari lu, lu den bawaan lagu tu. Pol PP ko mah. Oh, Pol PP. Pol PP ko. Iya, iya. Ai, ko nan dawe. Oh, iko nan dawe. Ai, ko nan dawe. Jan diagiah lagu lai. Tukang kandang ka diagiah lagu buek adok. Ah, anggota sama. Oh, Darmen Chandra. Ambo pandanga setia ye. Nan pangicuah tadi, Jack tu. Iya. Jack. Jaek tu, tu, ayo. Amak Harimau Adat, Intan Febrianti Putri. Tek, oi, lagu Ratok Mayat. Ah, keturun dari Reza. Ya iyalah, si dong, mako diagiah mayat keturunan Tun. Intan jo Reza nah, di Surau Alai Pauh Limo. Ah, jadi. Ayo. Oh, selamat malam dunsanak kito yang barado di Pauh Limo. Ayo. Ado ante manjual lotek nah. Iyo. Ah, semoga lotek ante laris manis. Iyo. Ah, iyo. Mak Wirdi, terima kasih jempolnyo. Oh, PT Sensor. Aai, bakandak lagu. Hai, adilah ka pondok SDCT lu, baru agiah. Oh, lagu tu, Bu. Ah, iyo. Berarti anguih lagu sia ai, anguih. Anguih. Anguih karano dak buliah dapek Samsu. Ah, iyo, hari Minggu nanyian ya. Ah, bagati lah. Abi Lailatul Jamilah. Payakumbuh hadir, selamat malam dunsanak kito yang barado di Payakumbuh. Oh, Mak Wirdi, terima kasih jempolnyo. Oh, Sawal. Entahlah, ciek ah. Mambana den, ya. Dak eh, dak eh, idak cek den. Ko idak sakali, tatap idak. Ha, turuik den kamari lu baru nagiah lagu tu. Lagu tu maha, eh, tarang ah. Oh, buahnyo. Iyo, iyo. Dak dikacau dia banyak. Ayo, Agus Putra, kamasin ni, ai. Oh, istirahat baru di sana. Fitri Mardayanti, Uni puta lagu Kasih Tak Sampai cik ni jadi. Kasih Tak Sampai untuak Fitri Yanti ko ah. Alen Suayan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Harimau Agam. Ah, ya, selamat bagurau, selamat. Oh, salam taragak Suayan. Ha, ya. Ah, jadi Danang, selamat malam, live TikTok bisa awak agendakan pulo. Dunsanak kasadoalahnyo nan hadir malam kini, silahkan di-follow TikTok Yel Malai Talk. Ah, tu beko ado jo rancak video-video di situ. Insyaallah, Kak Sutan, bisuak kito agendakan pulo untuak live. Kito lah bisa live YouTube, live TikTok bagai, bisa. Jadi Cimpago Talangko langkok-langkok pulo ado Instagramnyo. TikToknyo ado Yel Malai Tok. Top. Ah, Yel Malai Tok namonyo TikToknyo. Dak top doh, Kak Sutan. Yel Malai Tok namonyo. Ah, itu TikTok. Ah, tu. Itu informasinyo. Tak tontong. Ardi Tanah Abang hadir. Ah, selamat malam. Ado sanak kito yang barado di Tanah Abang, Tanah Bebek Bagai, kok lai ado. Ardi Tanah Abang. Oh, Pak Jandri hadir, Kak Sutan. Ah, ya, selamat hadir dan selamat mamontor Mak Len Suruayan. Mak, ya, Mak. Eh, bara ongkos den agiah ni si parak den ko sadio samo kamari ah. Mangalo ongkos, barana ongkos dari Padang kamari. Mintak lo ongkos ka den gai, awak bagaji. Nah, den tunggu siko den agiah si parak den ko, den angkuik lah. Lai talok manjujuang baok doh lah, eh. Tunyo. Oh, Ka Masrul Guska. Ratok Padiampo ciek, Kak Sutan. Jadi, Ratok Padiampo. Ha, untuak Ka Masrul. Ha, ya, Aprizal Jali, Len Suayan, selamat malam. Oh, Aini, hadir. Tulir. Ah, Bu Umi Saras. Buya Pulai Lubuak Basong, Bu Umi Saras. Singo Lalok, PT Sansuar di Mak Ai kini ko di Gruntel. Ko iyo nah PT ah. Ayo. Ah, sok tahu doh. Ai, PDKT namonyo nah. Ayo, pendekatan diri. Harimau Agam, Mak Wirdi, Len Suayan. Sawal, agiah den ongkosnyo painyo den. Ndak kanai agiah-agiah ongkos doh. Pailah kamari dulu. Hasil parak den ko angkuik lah. Ah, ya, Ardi, Tanah Abang Adira, Singgalang Parak Tabu ciek. Ah, ya deh. Ado lo pantun ciek lai ya, Kak Sutan ah. Ayo. Tolong lo bacoan pantun Mak Gawai ko ciek ah. Ah, jadi. Ko lah ciek, duo, tigo lah bara. Ah, bara. Ah, deh. Ah, nan bagurau samalam kini. Ah. Lah sairiang saluang jo dendang. Atunyo. Lai rami kito samalam ko. Atuan. Lain pulo parangai ikan kini. Ah. Dek umpan serak indaknyo kanyang. Ah. Umpan di ATM nan diintainyo. Itu namonyo ikan gaul. Ikan gaul. Ai. Ikan milenial. Ikan milenial, ikan darat. Ya. Iyo, alias embu-embu. Jangan sasalah, Mak Gawai. Iya. Itu kelebihan ikan-ikan kini dibanding ikan-ikan nan dulu. Fitri Mardayanti, kasih ndak sampai ciek. Jadi, Mak Gawai mantul, Mak Wirdi, Rahmat Rahul, ah, Rahmat Rahul. Salam kenal dari Aceh. Selamat malam di sanak kito yang barado di Aceh tentunyo. Oh, Singo Lalok, Singo Lalok, selamat malam. Ah, ini lai di kampuang, Pak. Ah, bukan lai di kampuang doh. Doh di Indrayadi, agiah taruih ciek tek, agiah lagu ciek tek. Sawah Liek kecek Harimau Agam. Ha, ya, agiah. Diagiah lagu ka Sawah Liek, bialah den ayo mandendangkan, bialah den ayo mandendangkan. Maliek sajo, oh, nan ka dapek, bangkalai kawan, oh, manyudahkan. Lah antah di den, antahlah di den. Artinyo, Ranggo Mala JT. Salam dari Pontianak. Selamat malam, dunsanak kito yang barado di Pontianak. Singo Lalok, di ma kampuang Aini ko, Kak Sutan? Kampuang di Karuih. Selimpek. Ayo, Selimpek. Ayo, Arias Gurun Tendek di baliak Lipek Pageh. Ha, ayo. Ah, di Manjalang Timbulun. Ayo. Ah, ni Len Suayan mintak lagu lah. Ah. Ratok Kurai ciek, Kak Sutan, buat Bang Wirdi dan Bang Harimau Agam. Aduh. Kalau Ratok Kurai, harus ni Len kamari. Ni Len kamari, baa ka ati. Ah, iyo, tu. Sampai baa dek baitu. Ah. Kurai ko jauah dari awak. Iyolah. Ko awak lo mambaoan kurai ko bara lo ongkosnyo. Paralu itu dipikia ni Len. Ayo, Uda Basril. Salam sahobi, Kak. Pendatang pagurau dari Padang. Ateh, Kak. Minta lagu ciek, Kak. Lagunyo Cupak Ambiak Lado, Kak. Ya. Jadi, ayo. Adi Saputra, saluang lah, lai jadi. Harus nak minum kopi lo, tukang saluang stik lo, yo. Siriah Langko ciek, Kak Sutan, jadi. Petek Sansuar. Lai di kampuang, baa ko indak ka pondok si SDCT si AI ko. Tu kecek petek dah ini, ah. Ah, iyo. Pak Rizal Chan, Ratok Padiampo ciek, Mak, jadi. Ah, ini sibuk bana kini yo, Pak, ah. Udi Susilawati. Ah, tarimo kasih jempolnyo. Ah, yang gadang. Ah, tantunyo di sana. Ah, selamat malam dan selamat monitor. Banyak bana lah alun bagian di sana. Ada bagian baliak dulu sana. Komen-komen ado doh, like-like-nyo tu, ah. Like-like komennyo, ah, agak banyak, ah, siapo Mak Peredi tu mah doh ko. Iyo, Bang Uji Ramli dak lo tibo dah, nak. Ah, iyo. Ko ratok-ratok, ratok-ratok se ka kalua lah di sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Riel. Yo. Cek Uni Susi. Susilawati. Yo, Uni Susi. Salamaik malam lah Sutan. Malam pulo baliak. Ah, Uni Susi. Aprizal Jali. Ai, olah maratok si Dawiah, oi. Terore, rore, rara, rai, rarai. Abuni rato ibo baibo, ibo baibo nan kanduai. Andek ulah suang jo pitanah, oi. Rarari, rarari, dadam. Baserak-serak badan kito, antahlah di den ka angah, oi. Iya. Agiah ya yang Pak Wirdi yo dendang kecek Pak Samsu, ndak bisa doh, Pak. Dari siko ka Kurai se dapek bara ongkos. Ah, iya. Pi kok nilen tu kamari, ya. Balo tembak ni Pak Wirdi dari Suayan tu, iyo iko nah. Ah, tu lah, aja ladang-ladang teliang lagi. Ah, itu baru nilen. Ah, tu baru nilen. Baru Pak Wirdi Babang Harimau Agam, baru cocok. Kalau kito nak mambawakan kurang sasuai. Ah, tu lah di sana. Tu lah pencerahan di sana. Mulyanto Datuak Rajo Mangkuto, duri ditimpo hujan. Ah, semoga lekas teduh. Ayo, Aldianto. Semoga lekas sembuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Rampa Gurau sadonyo. Adi Saputra, Harimau Agam, Pak Wirdi, Aini, ya, Amra Tanjuang, ya, Mak Darwin Sikumba, Aprizal Jalil. Guguah, taruih ka Sutan, jadi. Ayo. Uda Amra Tanjuang, urang Lipek Pageng, ah. Iyo, Intan Febrianti Putri, Singgalang Jaya, Ciek Tek Yel, dari Reza. Ah, jadi, Singgalang Jaya. Eh, rajin lo Reza, ya? Iyo, dek RS Jamir. Raso ka lah suah lo manonton SDCT ko, tapi awak jauah. Ah, itu kalabiahan SDCT, Pak Doktorandus Jasmir. SDCT ko, itu mengkhususkan untuk urang-urang jauah sajo. Yang perantau khususnyo. Ah, yo, indak kalah sebab. Kenapa demikian? Demikian. Karano di pondok SDCT ko tak ado nan manonton. Tak ado yang manonton. Tak ado doh. Iyo, selain rangik. Hai, berangik siku-siku. Iya. Ah, selain rangik dan kondiak-kondiak berkeliaran. Kondiak berkeliaran alias mengge domba. Ah, jadi itu, dunsanak kasadonyo. Iya. SDCT ko menyediakan khusus untuk orang-orang jauah. Ah, untuk orang jauah. Contohnyo, Malaysia, Malaysia, Singapura, Pontianak, Amerika, Indonesia no mah. Indonesia, ya. Indonesia, Indonesia. Ado Jawa, Ado Jawa. Pontianak, Ado Pontianak. Ado Papua, Ado Papua. Seluruhnyo di dunia. Seluruhnyo le dunia, ado Papua, le Makassar, Bugis sampai Ambon, sambal lado indak ado tingga. Itu SDCT tu. SDCT di sana. Menyediakan jasa-jasa manonton urang nan jauah-jauah. Jauah di parantauan. Karano nan di kampuang ko awak jauah dari pemukiman warga. Warga. Jadi nan manonton cukuik ayam celek, ayam buto. Ayam celek, ayam nan pandai batalua di rumpun batuang. Itu sajo, Kak Sutan. Nah, itu pencerahannyo tu. Oh, iyo. Ah, Adi Saputra, alah tu minum kopi, ambuih lah saluang tu. Jadi, kamari le. Oh, ayo. Bos, jauah-jauah buliah nak sanang pulo ati Babang Wirdi kecek BT susuan. Aja madu-adu jo, Pak, Pak. Bila kecek jauah tadi, Pak suang-suang jo. Beko balo kiriman apo barisi katidiang mako gaul lah dek Pak. Ha, baguru awak. Ko ah kecek mak kayo, ada pandai. Apo dah? Tan Katik Alam Samsudin. Mambaok balam dalam sangkak. Paruik sakik pusek den mamilin. Tolong tunjuakkan jamba nan tingga. Tukang panciangnyo tu nyo Mak Sutan. Lah kanai piua pusek nan itu kok jaman lalai jo. Tukang panciang batua lo. Ya. Ari diselimpek dingin-dingin, tak talok kalua ka danau tu nah. Apo ka dipanciang? Ah, kuah, dunsanak, kito gugur dulu. Jo, dendang-dendang nan rancak tantu jo. Ndak tasabuik muaro, stek, Bu. Ha, kan beko lo ko. Lambuik lalai ka iya jadi kuah. Dilambuik-lambuik dolah ya. Diagiah dulu ka lagu Tanjuang Balik. Adit Saputra, ndak buliah naiak gulo darah doh. Namo awak bagurau, ah. Baa kaba Pandeka, yo lai sehat, matonyo siap operasi. Insya Allah ni masih dalam perawatan, mudah-mudahan hasilnyo sesuai yang kita inginkan. Amin. Tanjuang Baliak nan kanduang pangkalan kape, pino-pino demak dalam padi, oh lalai lah dalam padi. Pak Wirdi mancari lai ilik lapeh, takuik nan kanduang deh banyak rugi, oh lalai lah gadang rugi. Dofar Rajo, salamaik malam, Dofar Rajo, bantu share-share, like, komennyo jan lupo. Singo barangai, biaso singo barantai, kini singo barangai. Barangai, barangin. Singo barangai. Oh, mak kayo nan kanduang bajo marawai, ado Babang Wirdi jo Mak Sati, oh lalai lah jo Mak Sati. Olah kalarek kasih, oh tabangkalai, dek lah batahun dek nilen mananti, Babang Wirdi nilen mananti. Oi, bagurau singo lalok bailang rusuah, Tanjuang Baliak bujang palang, lah lagunyo, lalai ko lagunyo. Oh, Babang Wirdi lah nyato ka Payokumbuah, Mak Gawai di mano ka tingganyo, singo lalok lah ka tingganyo. Ai, kota dapek tukang panciang, oi, demak kayo, ka tukang tangguak lagu dikelokkan, oh lalai lah dikelokkan. Oi, ka sansai Mak Gawai satahun nangko, kasiah kanalan deh batinggakan, Mak Gawai lah batinggakan. Oh, bialah padi mak delendoan, pancuang dek kanduang dek rapek-rapek, Mak Gawai ai lah rapek-rapek. Oh, sajak dahulu ka Mak Gawai den katokan, rancak bakasian dek jorang salimpek, Mak Gawai ai jorang salimpek. Aduh, duo lah Mak Gawai dek arek-arek, Tanjuang Baliak singo lalok, lagu nan iko Mak Katik den, lagu nan iko. Sampaikan melah kasih jorang salimpek, sampai tuo Mak Gawai ka di dibimbiangnyo Mak Gawai, ka dibimbiangnyo. Ha, itu nan tanyo baliak tu mah. Kama lai? Ah, tu ah, Mak Kayo baliau live kini ko. Santa lai lah Mak Kayo ah. Yang kini live lah, kami calai baranti lah. Mak Endah kini ko Ama E, Meri. Beko Mak Kayo live deh, beko denai manonton. Doktorandus Jasmir, Bu Yel, Salimpek ko di ma bana daerahnyo? Ah, jadi, Bapak kami Doktorandus Jasmir, Salimpek ko terletak di Kecamatan Lembah Gumanti, Kabupaten Solok. Ah, acok urang sabuik-sabuik Alam Panjang, ado Danau Bawah, Danau Ateh, ado Bavila, Danau Kamba. Ah, tu ah. Itu bana tu. Kabupatennyo Kabupaten Solok, terletak di Kecamatan Lembah Gumanti, nagari gadangnyo Alam Panjang, jorongnyo Salimpek. Nah, tu. Nah, tu pencerahannyo nah. Kok alun gadang ombak Tanjuang Cino tu dilenongkan ka alang-alang Lamah Bingkai, cikgu. Ha, itu ndak bisa tu. Angin ndak ado malam kini dah. Ka taniayo Mak Gawai. Dah dikecekan. Ha, tu ah. Bakasiah juo lah jo urang Salimpek. Ndak ka taniayo Mak Gawai tu. Mak Gawai ayam celek lah nan babali, ayam buto nan bataranakan. Ah, di mano ka bakambang biak? Ah, diagiah urang saribu. Acara apo iko, ibu nan jilbab biru? Acara saluang. Di mano Singo Barangai kah? Acara saluang namo kok ciko ah. Banyak saluang namo buninyo ah. Ha, kesenian awak ah. Saluang jo dendang namo. Ha, acara mah kami live sajo. Iko teruntuk untuak dunsanak nan jauah-jauah nan ndak bisa hadir ka Lapiak Gurau sacaro lansuang, itu silakan ikuti fanspage kami Saluang Dendang Cimpago Talang, carinyo di Facebook. Nah, diagiah dulu. Urang Sariak untuak judi tadi. Uda judi nan barado di pintu rimbo, yo. Urang Sariak, urang Sungai Puan, nan batagak batu palano lah. Urang Sariak, urang Sariak, urang Sariak, urang Sariak ai. Abih lapiak banta dijua, nak bagadang ati juo lah. Urang Sariak, urang Sariak, urang Sariak, urang Sariak ai. Nan batagak batu palano di urang Sariak itu namonyo urang Sariak, Sariak, oi, urang Sariak, Sariak ai. Bialah banta nak ado jajua, namun dunia dikisai juo. Urang Sariak, Sariak, oi, urang Sariak, ayah, oi. Indak elok tambek lubana, jatuah talelo padi Jambi. Urang Sariak, Sariak, oi, urang Sariak, Sariak, oi. Indak elok co itu bana, jauah tai buati kami. Urang Sariak, Sariak, oi, urang Sariak, Sariak, oi. Sadang sirangkak lai badangkang, kunun kok udang tali-tali. Urang Sariak, Sariak, oi, urang Sariak, Sariak, oi. Sadang rancak kanduang buang, kunun kok contoh badan kami. Urang Sariak, Sariak, oi, urang Sariak, Sariak, oi. Ai lah panjang ka lagu Sariak, ka mano lagu takelokan lah. Urang Sariak, urang Sariak, urang Sariak, urang Sariak ai. Pai ko pai capek babaliak, kami lah paneh manantikan. suaian, oi Pak Wirdi lan suaian, duduak baduo samalam ko. Ayo, kurang lamo dah badendang, ulang sanabu lai. Ambo lagu saluang suko sadoalahnyo ambo, nan pantiang saluang. Salam malam minggu, yop, Uda Safriandi. Agiah ciek lai, urang lamo. Kok payah kini awak baniaik lamo nan dek ka sampai juo, o Pak Sayeh tuan ai, Pak Sayeh di bawah main. Elok bamain samo bansaik nan kayo banyak, sirinyangnyo urang sari, urang sari, oi, urang sari, urang sari, oi. Nan manangih tasadu-sadu nan dek ulah pisang sakuduang, urang sari, urang sari, oi, urang sari, urang sari, oi. Sajak ketek didukuang ibu alah gadang, carikan untuang, urang sari, urang sari, oi, urang sari, anak ayah, oi. Ah, tu nyo ha lah panjang ka lagu sariak. Dikelokkan ka lagu gumarang, baitu kandak samalam ko nan pai capek babaliak. Ah, jan lamo-lamo bana kampuang ditinggakan, diagiah dulu ka lagu gumarang untuak dunsanak kasadolahnyo. Dunsanak kasadolahnyo, kandak buliah pintak balaku, nyampang ndak talaku kandak malam ko. Dunsanak tetap di channel Saluang Dendang Cimpago Talang, bantu TikTok kami namonyo Yel Malay Talk, bantu juo men-subscribe channel YouTube kami Cimpago Talang. Ah, bagikan baliak sanak. Tu nanti kito liek sanak. Ah, mudah-mudahan rami kito liek. Ah, ya, dibagikan ka grup-grup yang ado, yang ka mangikuti bintang tu buliah di balakang. Ai diagiah lagu gumarang, rang banyak bakandak samalam ko, siang malam kampuang tabayang, badan lah bansaik sadionyo, onde-onde iyo, badan lah bansaik oi sadionyo. Oi bagurau bakandak lagu, nan bagurau samalam kini, Pak Wirdi lai lah batungkek tabu. Dek Mak Gawai to indak manjadi, onde-onde iyo, anto di Mak Gawai indak do jadi. Tabali dari ayam celek, di rumpun batuang bataluanyo, simpo bilo ka baralek, pitih batambah sayuik juo, onde-onde iyo, pitih batambah dek sayuik juo. Duduaklah sanang kini Mak Gawai, bagurau ka dian suai juo. Samulo kasiah tabangkalai, bajanji duto jo urang siko. Onde lah jo urang siko Mak Gawai, bamulo Mak Gawai sansai jo urang Salimpek bajanji duto. Bakandak lah buliah bakandak, suaro tadanga agak ketek, dek arok bana ayam taranak, alah tabalilah di ayam celek. Sansai lah Mak Gawai ko Mak Kayo, onde Pak Sayer manasaye, tolong dek Mak Katik lah jo bicaro. Jikok ka kili-kili sangkuik, anto dirandang limau kapeh. Jikok ka ngari-ngari takuik, anto diadang lalauik lapeh. ko den dinyo di ma bamain. Dangakan sakali lai dek Magawai, tadanga suaro dari Salimpek, mulo Magawai dek ka sansai, ayam kinantan batuka jo celek. Onde lah jo ayam celek Magawai. Oi, ayam kinantan kini lah batuka jo ayam celek. Dek Pak Wirdi niaik lai ka lansuang, Amak Gawai lah diagah sajo. Di siko Mak Gawai tamanuang, dek kawan lah dapek nan sajalan ko. Ai sansai lah melah Mak Gawai, bedo juo Mak Gawai, dek Pak Saye tolonglah jo bicaro. Oh, barapi lah candonyo kilek, taringan sadang pukua 2. Mak Gawai tabali lah di ayam celek, tapaso mambali lah kacomato. Sansai lah ko badan den, ragu lah ko den dinyo, oi nan Mak Gawai di ma bamain. Ndak talok-talok dek kacomato, ayam Mak Gawai stadium ampek. Mak Gawai juo nan taniayo, dek mangabaikan lah urang Salimpek. Onde lah urang Salimpek, Mak Sati, Mak Gawai taniayo, dek maabaikan lah urang Salimpek. Ah, tu lah. Jadi carito ayam celek malam kini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak Mak Sabarek nan Sati. Jan lupo, Katidiang Lapiak Gurau Klasik SDCT, BRI Elmi Indrawati, 55420102792153 9. Anak urang Batu Batikam nak pai ka Simpang Dobok, sadang paralu suluah lah padam, dek malam sunyi taraok. Ha. Sayua kok lai rang ladangkan dikunyah-kunyah ulam rarao, umua kok lai dipanjangkan di samalam suntuak kito basuo. Ha, tu ah. Segeh, nomor Katidiang. Yo, bantu-bantu Mak Wirdi. Pak Wirdi Gadang Gombak, Bu, yo, Pak Saf lah tibo nan ka manolong Mak Gawai. Iyo. Balun caliak sajo nah, tu ah. Pak Wirdi kini sasamo mancaliak jo nilai beko tantu iduang oh. Ha? Caliak baliak pintu. Angin cigap-cigap. Yo. Pak Wirdi jan mancaliak baliak pintu. Iyo, Pak Wairi, lambek lego lai ka manang. Ha. Nan bedo Pak Wai indak datang. Ha, bilo lo kami ka babaok ka dapua rekaman cu Jakarta tu nah. Ha, rekaman lo kami ya deh. Gak manggorogi pulo kami nah. Kama lai? Diagiah dulu ka Siriah Langkok, kecek Daal tadi diagiah ka Siriah Langkok. Bintang awak sanyak itu dak bagasu-gasu doh. Bintang lai suku dia sanak. Ya. Dak bergesur dia. Duduak Mak Sati elok-elok, bagurau lamak samalam ko, balilah siriah langkok-langkok, niaik mukasuik sampaikan juo. Oi lah Mak Sati den, oi lah Uje Ramli jo Pak Wirdi lah samalam ko, ado Daal rang Koto Tuo. Dibali ka siriah langkok, dikunyah dimakan juo, duduaklah kanduang elok-elok, gurau saluang kambangkan juo. Oi kambangkan juo, Mak. Di ma lah nyo kini, oh lalai kini lah nyo kini, barasiah bana samalam ko. Dibali cando kain ganiah, dipakai tangah do eto, usah diaja makan siriah capak. Iya, dibali si kain ganiah, dibali tangah do eto, nan bek diaja lah makan siriah, carai jo sapa taniayo. Oi lah taniayo, Mak Sati di ma lah nyo kini, Pak Wirdi Harimau Agam di Payokumbuah tasangkuiknyo. Bakandak Uda Alwandri ka siriah langkok dimintaknyo, di ma duduak kini Mak Sati, nakan lah payah mancarinyo. Oi lah mancarinyo, Mak Harimau Agam ka Payokumbuah lah ka painyo. Bagurau saluang jo dendang, apak uwa kan lai tibo, Mak Gawai sabana malang, tiok nan diagah dek kawan juo. Dek kawan juo, Mak, sansai lah badan den, tiok nan diagah dek kawan juo. Sasudah ko ka lagu pulai, Bu Imi bana lah mamintaknyo, banyak urang kini nan malang, Mak Gawai juo taniayo. Mak Harimau Agam deh, tolonglah rayuakkan katidiang Mak Sati baa kabanyo. Yo, diagiah dulu, ka Pulai Lubuak Basuang, permintaan Bu Imi Saras nan barado di Pontianak. Oi nan ka pulai nan ka pulai, ka Koto Tangah. Oi nan ka ka Kampuang Baru. Oi sayang, ka kampuang Bu Imi, oi. Oi, balun lai sudah. Oi, nan ka rantau lah Bu Imi, oi. Oi, bajalan jauah. Oi, kini di rantau lah nan kanduang, oi. Oi, lah tasangkuiknyo. Ayo tanang, tanang, riak maninjau. Tampak nan ari, tampak nan ari, lah kelok-kelok. Oh, bialah buruak nan kanduang ai. Oh, pandangan urang. Ni Len Suayan ganti lagu ni di ni, beko dinaian yo ni. Ha, agak mamuluik di kami kaset uni tu. Oi, nan ka balai, nan ka balai di ari Sabtu. Oi, nan ka balai, nan ka balai manjalang sanjo. Oi, anak kanduang dek anak, oi. Oi, sabalah dulu. Oi, anto anak den lah manyabuik. Oi, den lah payuang. Oi, litak lah tulang den Bu Imi, oi. Oi, lako tulang den. Oi, nan kayu bilah, kayu bilah, ambiak patanah. Oi, nan sabalahnyo, nan sabalahnyo, ambiak pangulai. Oi, nan kok rusuah Bu Imi Saras. Oi, dukuanglah anak. Oi, nan ka pintu Bu Imi, oi. Oi, babuai. Oi, nan ka pintu lanang kanduang, oi. Oi, babuai. Mak Sati, mintak bantu kami ganti lagu Nilen tu, Mak Sati. Pulau Merak, Labuan Bugih, ditimpo rinai Pulau Kijang, ka ujan juo malah kironyo. Dalam galak taserak tangih, mambayang rupo nan ilang, tagak manyalang pun indak dapek pulo. Itu nan namuah kami lai doh, baiyo baindakan seh. Tapi urang kecek dulu, parek lah kasih jo urang salimpek, mak gawai bakareh-kareh ati juo. Kini nan mak gawai cari indak ka dapek doh, mak gawai juo manangguangkannyo. Ha, baka lai. Uni. Titiak aia mato dibueknyo. Raso babaliak urang nan pai, Muhammad Yunis de baka lai lupa. Iyo, saluang iko ciek, sampaikan bana ka gunjiangnyo ka Sutan, oi, kecek Pak John Henry. Pak Kabin. Iyo. Pak John Henry kan, ah? Mak Kabin jan manangih, Mak Kabin jo, ah, ka den tampuah nyo atu sampai banyak, oh, bah. Mak Kabin, ah. Weh, lah naiak tu sekolah walau, ah. Eh, bapo aka lai. Bapo aka lai, Nilen Suayan. Ah, lagu ni lah ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Uni Denai, Titik Sumiza, yo, selamat malam. Nilen nyo mancaliak di baliak pintu tu, ha. Lagu nan agak murah se lah. Dek agi Uni agak sanabua, kami ka tutuik lah. Ya, alun tutuik lai. Enam. Sangat. Sajam lai. Bani, Nilan Suayan, diagiah dulu. Lubuak Sao. Oi, Lubuak lah Sao di Maninjau, tampak nan dari lah muko-muko. Aduh, aduh, oi, lah muko-muko. Jikok den tahu lah ka tarambau, aram den namuah lah dibimbiang. Aduh, aduh, oi, lah dibimbiang. Oi! Anak urang Padang jalan barampek, cabiak lah cabiak, tapi kainnyo ondeh tuan ai, tapi kainnyo. Oh, nan lah ilang indak ka dapek, cari nan lain lai ka gantinyo, ondeh kanduang lai ka gantinyo. Oi, disangko bulek lai daun nipah, kironyo ampek lai parasagi, ondeh kanduang, oi, lai parasagi. Disangko lipek alun barubah, diliek ancai lah tiok ragi, ondeh gandun, oi, lah tiok ragi. Oi, nan bapasan dek ka Mak Gawai, bagurau lamo lah samalam ko, aduh, aduh, oi, lah samalam ko. Urang malipek nan kurang pandai, pingangek juo manyudahinyo, lah nan kanduang, oi, dek mak manyudahinyo. Oi, anak lah urang Tanjuang Ambalu, oi, nan mamakai si pendek langan, ondeh kanduang, oi, lah pendek langan. Ati nak kanduang lai samak ragu, raso ka lapeh lah dari tangan, ondeh tuan, oi, lah dari tangan. Oi, iyo balari-lari bukan tok kijang, ruso mandaki lai karang putiah, ondeh tuan, oi, lai karang putiah. Oh, nan manyanyi bukan dek riang, oi, nan lain. Iya, iya, iya. Aduh, aduh, ai, ka lagu suaian. Ah, tu guru, eh. Ndak tantu, eh, ka mano, eh, Malayu, eh. Itulah pencerahan, eh. Ah, di malam hari ko, dunsanak ko. Share liek sanak. Ah, tambahlah bintang sanak, awak gati lah. Liek Kak Sutan Guguah lo, Kak Setia. Ah, yo. Selamat menonton, Mama Edi Suhaimi Kamang Sayo. Hai, kecek Pak Uda Alwan Rial. Mak Rimo Agam, selamat malam. Lingga, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Makassar. Tambah balita lagunya. Ha, iyo. Alang lamah bingkai, cikgu. Jadi. Ah, tu ah. Share baliak dunsanak ka grup-grup yang ado. Ah, yo, buliah bakandak lagu. Katiko Kak Sutan mambacokan komen-komen dunsanak ko dunsanak. Ah. Lah. Lah. Ado agiah kandak ni len lu, nak babunyi lo katidiang awak, suayan anguih. Kok ndak sampai ka gunjainyo, iyo tapaso ni len pai kamari, ya. Nan suayan kandak ko ni len nan kanduang ai. Mak Harimau Agam mambayie, oh, mambayie ni len ai. Capeklah dek ni len iyo nan kanduang ai. Oh, buliah Bang Awir disa, sanang pulo, oh, sanang pulo Babang Wirdi. Tabaka rumah di suayan Bang Wirdi. Maso nagari lah angang bana, kolangang bana, oh, Bang Wirdi. Oleh len lah panek manantikan Bang Wirdi sayang, oi. Bang Wirdi pulanglah, ambek bana, oi, lambek bana deh, Bang Wirdi ai. Kandak diak lelen lai ka dapek mababang, oi. Suayan nanguih bakandakan, oh, bakandakan, oi, dek babang, oi. Yo sero gurau jo rang salimpek ko mah babang, oi. Eh, batungkek tabunyo, oh, buliahan, oh, nyo buliakan deh, Bang Wirdi ai. Ma, maik ka turun ni, maik ka turun model ko, nan suayan maik ka turun, nan kanduang ai, ambo buan tu suayan anguih nah. Nan suayan tadanga anguih, ni lelen noi, jan mamolokan kami yo ni, tu sabananyo nah. Ah, tu beda, nan suaian mayik ka turun, kuah. Nan suaian mayik ka turun, len suaian oi, bunyi ratuak ai, ah, tu nyo. Ah, tu ni len-len ah. Ah, mode itu tu ciri khas kami. Nan endang ko ndak ado salah eh dah. Ah, tu pencerahan dunsanak sadolahnyo, karano penciptanyo nonem. Jadi, karakteristik pendendang itu buliah indak samo. Penilaiannya relatif, tu pencerahannyo. Nah, kama diputa lengkok baliang-baliang. Ah, jadi kok kurang sampai ka gunjainyo ni len sajo kamari. Ah, oke? Oke. Present. Continue. News. Ah, good morning, Katinje. Ah, jadi itu nama Babang Wirdi tu nan suaian anguih tu. Ah, jadi lai babeda tu, beda. Eh, suaian tadanga anguih. Jauah beda nah. Eh, suaian mayik ka turun. Ah, tu beda ya. Jauah pakok saluang nah. Oh, lai. Ah, itu nah, kalau di Solok itu beda ni. Tu kalau di Payakumbuah beda lo, suaian anguih yo. Kalau di Solok itu suaian anguih nah. Ah, suaian mayik ka turun nan tadi lo. Nah, ratuak suaian lain lo. Ah, itu ah. Tu di Solok ni. Kok beda awak ni ah, mohon maaf sajo nah ni. Nah, tu ah. Lah, ka mano lai? Kama lagu dikelokkan, ma nyo catatan lagu awak tadi lah ilang se. Ah, diagiah Pak Wirman ko dulu, baliau di Kuala Lumpur, Malaysia, bakandak ka Kincia Tuo. Dari sanjo baliau bakandak. Pak Samsu, sabalah dahulu baitu gurau samalam ko, asal lai pintak ka balaku, kok kurang sampai ka gunjai galak sajolah. Tapi nan tadi tu asli tu di Solok mode itu suaian anguih, nan ambo tahu gua. Diagiah ka lagu Kincia Tuo. Banda lah kariang, samak lah tumbuah, badan nan tingga indak baguno. Sumbu lungga pasa lah rapuah, co iko nasib si Kincia Tuo. Sumbu lungga pasa lah rapuah, co iko nasib si Kincia Tuo. Bapasan kincia kabake lasuang, ujan jo paneh indak manenggang. Dulu bapakai badan di anjuang, kini lah manangih padi di lumbuang. Dulu bapakai badan di anjuang, kini lah manangih padi di lumbuang. Oi rang kampuang pancari kayu, tarah lah denai ka kayu api, nak jaleh badan ka jadi abu. Bana ko bana badan diri, buliah nak jaleh jadi abu. Pado banangko manangguang diri. Babelok jalan ka dalu-dalu, basimpang jalan ka dalu-dalu, ka tampek Bukik Okoh, tampek oto bapesong. Pintak buliah kandak lai ka balaku, kok lai izin di Pak Wirdi Gadang Gombak, dek Len Suayan ka Lapiak Guru SDCT, Tungku Tigo Sajarangan mambaok Len Suayan ka Lapiak Guru Klasik SDCT. Ya. Tutuik jo angin malam, Bu, ya, kalau masih ado wakatu, insya Allah. Iyo, beda suaian anguihnyo, Dinda. Tapi indak baa doh, tarimo kasih lah badendangkan kandak uni, Dinda, yo. Beda-beda versi boleh ni. Dendang ini tidak ada yang salah. Penting kita selalu melestarikan. Nan ndak buliah tu awak ndak badendang. Ah, itu ndak buliah. Ndak buliah, ya. Iyo, ndak buliah. Itu nan ndak buliah. Ha, kalau dendang salah-salah, buliah. Buliah. Ha, Salah judul, salah materi, buliah? Nan ndak buliah tu ndak bagurau di udaro. Baa tu, ibo ati urang rantau. Samo jo urang buek PR tu sanak. Iyo. Ah, nan ndak buliah, ndak mambuek PR. Kok salah batua, bako. Ah, tergantung guru yang menilai. Ah, dapek konten mah. Ah, iko batua juo. Nan ndak buliah tu kito indak hadir di udaro. Yo. Batanyo-tanyo pemirsa. Kama SDCT? Kama SDCT ndak hadir? Jadi, mambuek urang rantau penasaran. Penasaran. Kalau mambuek urang rantau penasaran, tantu kito apo maupek urang. Iyo, batua, batua. Kalau maupek urang, Kastan, tak buliah. Ndak buliah urang maupek. Sungguh mati aku jadi penasaran. Sampai mati pun akan ku perjuangkan. Penasaran. Ah, tu contoh, eh. Ah, itu. Itulah kato nan sabananyo, nan pasah. Ah, yo. Ah, tu share baliak sanak, ka grup-grup yang ado. Itulah. Ya, kato sabananyo. Ah, tu share-share. Jadi, nan bagawai kini yo apo, namo ko? Matah karak. Matah karak. Ombak Tanjuang Cino tak dapek. Alang-alang lamah bingkai ko dak lo dapek angin. Oh, ndak dingin tekong. Dak dapek angin. Alah. Asa indak babaliak karang salimpek. Asa ndak ado mananyoan Mak Sineti nan lagu dak kito agiah. Dak ka diagiah. Tantu tapacik lo di kito. Kacian dulu. Ha, itu. Tapi kalau lai basapo Yayang Sineti, kami naian. Kami duduakkan. Ha, malam Minggu tanggal 5. Ah, jan lupo dunsanak. Ah, yo. Tanggal 5, tapeknyo di malam Minggu tantunyo dunsanak. Barami-rami kito dunsanak. Baiak pun yang di rantau, baiak pun yang di kampuang. Kalau untuak Mak Sineti jo kawan-kawan, bia kito mampasokokan. Kito mampasokokan. Aha, itu kalabiahan kito. Kalau Mak Saf? Tapi kok tibo dari luak nan tigo, dak takao dek kito doh, Kastan. Iyo maminta angok kalua badan, bapelok iyo tong jo Mak Sati. Ah, ya. Ah, iyo. Kok tibo angin elok kutiko baiak ba kati. Aha, kito tunggu. Ah, tu ah. Dengan seikhlasnyo jo ati, oh, nan suci, jo muko nan janiah. Itulah pencerahan dari sana. Itu caronyo. Ah, wakatu lah menunjukkan 10 minit lagi. Ah, 10 minit lai di sana. Ya. Ah, ya. Ah, ado wakatu tu di sana. Ah, diagiah bana ko jo lagu-lagu Ninja Gas tantunyo di sana. Jadi, sabalun mato ayam Mak Gawai ko barasiah, ya, nan lagu ndak dapek. Iya, iya. Sabab kito ndak nampak dek baliau. Ah, tu nyo. Karano baliau mamaliaro ayam celek. Ah, itu. Ya. Itu kalabihannyo, ayam celek. Weh, selamat malam, Uda Layah Sakato. Uda Layah Sakato, selamat malam. Datuak Kalau. Selamat malam. Oh, Datuak Kalau tibo lo. Selamat malam, Mak Datuak Kalau yang berada di Gruntel alias Gurun Tedek. Iko kalabihan Mak Datuak Kalau ko. Wah. Urang katutuik lau tibo. Iya, iya, iya. Kadang bana kanai pakai internet. Ah, itu. Ah, iya, berhemat namonyo, Mak Datuak Kalau. Itu namonyo bahemat untuak naiak daun. Aji. Aji. Naiak daun ulek yo, Mak Datuak. Ko iyo mangigau di siang ari, oh, Mak Gawai dek nyo buya. Indak baa doh. Sabalun babaliak ka sia ka urang salimpek, bia sajo Mak Gawai nan manggigau, sambia maubek ayam celek. Pak Uai, eh? Ri, Kak Sutan, Kak Sutan, Kak Sutan. Oi, oi, oi. Ayo, ayo. Oh, Mak Sabaran Sati. Lah tibo Mak Parantau Palu di samalam suntuak kito bao lensuayan tigo. Di Mamak Denai, Harimau Agam jo Mak Gawai, ya, ba tu, ah. Ha, jo kami nanti bana lah, Mak, kalau ado. Ako bedo lah. Mintak lagu ciek ni, Yel, Balam di Ujuang Rantiang ni, Yel. Balam di Ujuang Rantiang? Balam di Ujuang Rantiang. Sangko Niel Balam tadi. Eh, Niel Balam. Balam. Ma Niel Balam. Lah tibo Mak Parantau Palu yo, samalam suntuak lensuayan kito bao. Nah, ah, nah. Wi, sampai ka gunjai nan suayan anguih yo, baa lo ajak deh. Mintak lagu ciek Niel, Balam di Ujuang Rantiang Niel. Lain dak Niel Balam, sangko Niel Balam Niel ciek. Oi, nan bapikia ka tapi bukik, maintai balam nan kanduang tigo rayo. Atararam. Maintai balam nan kanduang lah tigo gayo. Mak Harimau Agam dek Mak Gaek lah rangkik lalai, oi nilen juo nan kanduang maabehkannyo. Nilen juo nan kanduang maabehkannyo. Ah, tu kalabiahannyo. Lah, 6 minik lai, lai. Kama diputa lengkok baliang-baliang. Agiah lagu Pak Samsul tu. Koto Tuo Caruak. Koto Tuo Caruak. Untuak Pak Samsul. Ayo. Ah, tu suai bana tu, Pak Edi. Oh, tukang. Kalau salah, yo dak salah lagu nan ka salah lo. Kalau nan salah di ambo, nan salah ko dak ado tukang saluang. Tu baru salah, ya. Ah, itu yo agiah tepuk tangan se lu. Ah, yo. Enggak. Tepuk tangan dulu. Ya, tepuk tangan. Enggak, itu yo, itu yo nah, 100 nilai nah. Edi tukang tu. Ayo. Ha, Uda Edi ko sabana tukang. Sabana tukang ambok. Tukang karejo. Iya. Ah, itu baru, itu baru. Mantap. Ah, Bu Yel kecek. Ah, jo Kak Sutan. Sutan. Iyo. Ah, iya, iyalah. Mantap. Iya. Olah ya sakato. Assalamualaikum Kak Sutan. Kak Sutan. Kak Sutan. Woi, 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 woi. Woi. Ai. Ah, tu nyo. Pak Sair Mansair, salamat malam sanak denai, urang Pagurau di mano sajo barado. Semoga kito tetap dalam keadaan sehat walafiat sajo handaknyo, bia bisa kito basuo di hari barikutnyo di Cimpago Talang. Ha, itulah pencerahannyo Pak Sair. Itu. Atau ado lagi dulu Koto Tuo Caruak. Jadi Uda Edi tukang ko yo sabana tukang. Nan partamo, tukang batu, tukang kayu, nan katigo tukang ambok. Ha, makasih Uda Edi. Diagiah dulu ka Koto Tuo Caruak. Antah ka baa dunia kini bagai-bagai jo. Baa datang, untuang lai iman taguah sajo. Satangah nasib laki-laki, kok bapitih nan kanduang sayang, nan kok indak sinyang tibo. Antah ka baa dunia ko isuak, anak nan sadang, oh, basikolah. Tiok tahun cobaan datang. Antah sisiak awak nan buruak, liak-liak langkah ka nan datang, malang kaki tataruang juo. Lai bana mande batani di siang sisi, ko sampai masak, abih pambayia utang sajo. Ciek lai nasib laki-laki. Dibuek bana rumah rancak, bacarai kasiah, bacarailah sayang, lah olalai, bisuak-bisuak dek kito ulang. Tarimo kasih sanak nan datang, lah olalai, nan lah tibo jo nan lah manyumbang. Di siko baranti ka badendang, lah olalai, dek ari lah baransua parak siang. Pulau Pandan, Pulau Tarika, lalai katigo pulau lai bantuak taji. Jawek pakirin kawa nan tingga, lalai pulang mungko diulang lai. Bacarai kasiah.